kvöld og velkomin í Kompás. Grunnstoðir atvinnulífsins eru til skoðunar í kvöld. Hvernig standa þessar stóðir og hver er framtíð þeirra nú þegar bankakerfi íslenska hefur hrunið og eftirstendur efnahagurinn í sárum? Sjávarútvegurinn er komin í tísku og margir líta hýru auga til orku og álvinnslu. Og ekki síst er horft til ferðaþjónustunar og íslensks iðnaðar. Staða grunnstoðana er vægast sagt slæm. Skuldirnar eru miklar og ljóst er að næstu ár verða mörgum fyrirtækjum erfið en klárt er að grunnstoðirnar halda. Kreppan getur líka verið móðir tækifærana þegar litið er til nýsköpunar í atvinnulífinu en það mun reynast erfitt að ná í fjármagnið. Hugsanlega er ljósið ekki langt undan, jafnvel gífurlegar olíubirgðir í íslenskri landhelgi. Margir horfa öfundaraugum til Norðmanna, en olíuiðnaðurinn hefur gert þá að einni stöndugustu þjóð veraldar. Það eru sterkar vísbendingar að þarna bíði Íslendinga einnig mikil tækifæri og strax nú í janúar stíga íslensk stjórnvöld stórt skref inn í þennan geira. Framtíð Íslands gæti legið undir hafsbotni á Drekasvæðinu ef marka má sérfræðinga norska olíufélagsins Sagex Petroleum. Þeir eru nánast handvissir það að olía sé þarna. Þeir kalla þetta hinn næsta Norðursjó. Þeir segja að þarna sé jafn mikið af olíu í norska hluta Norðursjávar og aðal spurningin sé hversu oft þurfum við að bora til að finna olíuna. Gunnlaugur situr í stjórn Sagex fyrir hönd íslenskra fjárfesta sem ráða yfir 15 félagsins. Sérfræðingar íslenskra stjórnvalda telja einnig að verðmæti leynist á Drekasvæðinu. Og ég meta sem svo að þarna er örugglega olía og eða gas á þessu svæði. Það eru slík merki í hljóðbylgjumælingum og líka til dæmis eftir að hafa séð gögnin sem Hafrannsóknastofnun aflaði í sumar með fjölgeislamælingum af hafsbotninum. Það sjást grópir eftir gasuppstreymi eða gassprengingar upp úr jarðlögunum. Þannig að það er nákvæmlega sömu ummerki eins og sjást á öðrum olíusvæðum neðansjávar, til dæmis í Norðursjó. Þannig að það er öruggt að þarna eru olía eða gas á ferðinni, en í hversu miklu magni það höfum við hjá Orkustofnun ekki þorað að setja neinar tölur. Það hafa hins vegar norsku olíusérfræðingarnir leyft sér að gera. Terje Hagevang, forstjóri Sagex, skýrði frá því mati fyrirtækisins á ráðstefnu í Reykjavík í haust að þarna væru 10 milljarðar tunna af olíu og ígildi annars eins af gasi. Verðmætið, miðað við lágt olíuverð þessar mundir, er 150.000 milljarðar króna. Fjárhæð sem er svo stór að hún jafngildir öllum útgjöldum ríkis og sveitarfélaga á Íslandi í 400 ár. Þetta er þeirra mat hjá Sagex. Þeir eru reyndar kannski það fyrirtæki sem mest hefur skoðað gögn frá þessu svæði, því að þetta fyrirtæki á sér fortíð sem ráðgjafi og á sínum tíma var það ráðgjafi íslenskra stjórnvalda og skoðaði þessi gögn fyrir íslensk stjórnvöld, en þeir hafa síðan aflað sér viðbótargagna sem hafa verið meðal annars gagna sem var aflað í sumar. Og það er afnilegt að heyra ef að þeir eru bjartsýnir. Þarna eru mjög stórir strúktúrar neðanjarðar sem gætu geymt mjög mikið magn af olíu. Menn telja að þarna sé olía vegna sem jarðfræðin er nákvæmlega hinn sama og á svæðum sem voru aðliggjandi þessu svæði í fyrndinni í Noregi, úti fyrir Noregi, áður en landrekið hófst. Þann 15. janúar áforma íslensk stjórnvöld að bjóða út sérleyfi til olíuleitar og vinnslu á Drekasvæðinu. Menn ætla ekki að láta kreppuna fresta útboðinu og horfa til reynslu Færeyinga. Við höfum allavega dæmi frá nágrannum okkar nýleg útboð við olíuverð sem er í kringum $60 á tunnan og samt sem áður þá hafa fyrirtækin sýnt áhuga og það má segja að hlutir eins og olíuleit þetta er kannski það sem að síðast stoppar, því að menn vita það að það verður skortur á olíu og þessi kreppa er ekki til langframa. Aðstæður hins vegar á undanförnu hafa svona aðeins kannski rétt dempað áhugann vegna þess að það þarf að fjármagna alla olíuleit og fjármagnsmarkaðir eru mjög erfiðir
þessa mánuðina og jafnframt hefur olíuverðið lækkað dálítið síðan í júlí. En engu að síður áhuginn ennþá mjög mikill. Þannig að ég get alveg fullyrt það. Sveitarfélög á norðausturhorni landsins, Langanesbyggð og Vopnafjarðarhreppur hafa sameiginlega hafið undirbúninga því að gera Bakkaflóa að þjónustu miðstöð vegna olíuleitarinnar og þangaður fulltrúar SAGEX væntanlegir að skoða aðstæður. Það eru augljóslega þau sveitarfélög sem eru næst svæðinu. Drekasvæðið er töluvert langt frá landi, þetta eru 350 kilometrar að ég held. Og það er svona í ytri mörkunum á dragi þyrlana sem er verið að nota við svona olíuleit og vinnslu. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að vera nálægt og þannig að það þarf ekki að horfa lengi á kort til þess að átta sig á því hvar það er. Næstu 2 til 3 árin yrðu einkum rannsóknarskip á Drekasvæðinu, en síðan gætu tilraunaboranir hafist sem kalla á þjónustu úr landi. En vissulega þurfa að sækja þjónustu bæði varðandi þyrluflug, varðandi siglingar, varðandi geymslu á birgðum og ýmislegt slíkt sem yrði einhver staðar á Norðausturlandi. En það er fyrst þegar að kemur að vinnsluborunum, þegar menn eru konum með fullvissu það að þarna sé eitthvað að hafa og það sé nægilega mikið til að það borgi sig að vinna það. Að það er þá sem að þyrfti að setja upp fasta starfsstöð í einhverju höfn á þessu svæði fyrir norðan að austan. Ég vona því að ef olían finnst að hún gæti byrjað að finnast eftir 3 til 5 ár ef vel gengur. Sérðu fyrir þér að ég vil bara fljótlega fara að byggjast upp einhver aðstæða til dæmis á norðausturhorni landsins? Það er ágæt aðstæða, það eru góðar hafnir í sumum sveitarfélögum þar og þannig búum við að því að hafa þurft að búa vel að sjávarútveginum. Að öðru leyti og það er aðstæða sem dugir okkur vel næstu 2-3 árin. En síðan fer hún kannski að byggjast upp að þeim tíma liðnum hægt og rólega. Þannig að það verður, alveg örugglega mikil uppbygging ef við horfum svona til 5 til 15 ára. Menn sjá líkur á því að Íslendingar verði olíuþjóð rétt eins og norðmenn. Þetta hefur tekið áratugi hjá Norðmönnum að byggja upp sína starfsemi, en vissulega eru þarna góðir möguleikar. Þetta er ekki kannski jafn stórt svæði eins og Norðmenn hafa undir, því þeir eru ekki bara með Norðursjónum, þeir geta farið upp með Austurströndinni og í Barentshafið, en vissulega góður biti og full ástæða til að vera bjartsýnn. Það eru þó aldrei einfalt að sækja olíuna. Þetta er langt út á hafi, þetta er langt frá öllum infrastruktúr í olíugeiranum, þetta er á töluverðu dýpi, getur verið dálítið vont veður, en þó ekki jafn slæmt og sums staðar annars staðar. En ekkert sem að þarf að fást við þarna er neitt nýtt. Allt hefur verið fengist við einhvers staðar annars staðar í olíuvinnslu áður. En það þýðir hins vegar að kostnaðurinn er meiri, þannig að þegar maður er að reikna út hve mikið þetta þýðir fyrir íslenskt þjóðarbú, þá þarf maður að taka það með í reikningin að kostnaðurinn er nokkur. Orkulindirnar, vatnsfallið og jarðhitinn að mörgum taldar helsta bjargráð Íslendinga. En hvernig hefur kreppan leikið orkufyrirtækin og eru eftir einhverjir erlendir fjárfestar í biðröðinni til að koma með peningana til endurreisnar íslenskum efnahag? Í höfuðstöðvun Landsvirkjunar hefur vinnan síðustu vikur snúist að svara því hvernig fyrirtækið geti staðið við afborganir af nærri 500 milljarða króna skuldum í útlandum. Þetta er engin smá upphæð, en við höfum að undanförnu gert ráðstafanir til þess að ekki verði greiðslufall hjá fyrirtækinu á næsta ári, árinu 2009, þannig að við höfum frest til 2010 og öll okkar baráttu gengur auðvitað út á það að komast í gegnum þennan skafl, þannig að fyrirtæki lendi ekki í vandræðum vegna greiðslufalls. Miklar virkjanaframkvæmdir hafa verið fjármagnaðar með erlendu lánsfé og eftirsitja miklar skuldir. Þær voru hjá okkur í ársbyrjun rúmir 12 milljarðar. Síðan hefum við tekið 2 milljarðar lána á árinu og svo er gengistæðbóðið ykkur í 12 milljarðar, en þetta gengisvísitalan hækkað tæp 100%, jenið 130% og dollarinn 105% og eitthvað.
Þannig að það bara fylgir því. Á móti koma gjaldeyristekjur en 75% af tekjum Landsvirkjunar eru í erlendri mynt. Þannig að sjálfu sér þá staða Landsvirkjunar, ef við lítum bara á efnahagsreikning Landsvirkjunar, þá staðan mjög sterk. Hættan hins vegar í því fólgin eins og hjá öllum skuldugum fyrirtækjum að við fáum ekki lán til þess að endurlána. En sem betur fer þá hefum við gert ráðstafanir. Við skuldum til langs tíma, við höfum dreift vel úr skuldunum, þannig að það tiltölulega lítil hætta á því að illa fari. En á móti kemur að við getum ekki farið í mjög stór verkefni á næstunni nema að tryggja okkur fjármagn sem við þurfum að nota til slíkra framkvæmda. Þórólfur Matthíasson, hagfræðiprófessor, sér ekki að íslensku orkufyrirtækin verði til stórræðana á næstunni. Við erum að horfa upp á, ég geti trú að vaxta kostnaður vegna lántöku aukist 50% eða jafnvel meira miðað við það sem að áður hefur verið. Og þannig að það ekki útlit fyrir það að það sé mikil arðsemi í orkufrekum iðnaði séð frá sjónarhóli þjóðarbúsins næstu árin. Þannig að við fjárfestum okkur ekki út úr þessum vanda, mér þykir það nokkuð einboðið. Aðgangur Landsvirkjunar að lánsfé hefur algjörlega lokast upp á síðkastið eins og hjá öðrum íslenskum fyrirtækjum og það eins og þú segir, það ekki eingöngu vegna kreppunar hér heima, heldur einni vegna þess að út í heimi lausafjárskortur og lánsfjárskortur og það bitnar á okkur sem erum á erlendum lánsfjármarkaði. Fyrir 10 dögum var tilkynnt að undirbúningi nýs álvers á Bakka við Húsavík hefði verið frestað og rannsóknarboranir sem áformaðar voru á næsta ári í Þingeyjarsýslum verið slegnar af. Og jafnvel þótt Alcan í Straumsvík vilji halda sínu striki 40.000 tonna framleiðslu aukningu, stefnir í að Landsvirkjun treysti sér ekki til að mæta þeirri ósk með 75 megawatta virkjun við Búðarháls. Við gerum ráð fyrir því núna að svo kunna fara við þurfum að fresta eða réttar að sagt að seinka framkvæmdunum við Búðarháls. Við ætluðum að taka upp tilboð sem okkur yrðu sendi í næsta mánuði en það getur vel verið að við verum að fresta því að við getum ekki farið í ný verkefni nema við sjáum fram á einhvers konar fjármögnun, annarkvort lánsfjármögnun sem ekki fyrir hendi eða einhvers konar aðra framkvæmdu sem við höfum heldur ekki á borðinu fyrir framan okkur. Og við slík skilyrði þá verðum við auðvitað að hægja á og fyrst og fremst reyna að verja fyrirtækið, reyna að koma málum þannig fyrir að við getum borgað það greiðslur sem við eigum að borga á réttum tíma. Stóriðju uppbygging þó hafin í Helguvík á vegum Norðuráls, þar sem verið að steypa undirstöður Kerskála þessa dagana. Það verkefni hins vegar til endurskoðunar meðan Norðurálsmenn leita nýra lánveitenda í stað 3 banka sem allir fór í þrot. Ef við lítum eins og á Norðurál í Helguvík, þetta aðeins sem búin að vera hér í allmörg ár og þekkir til hér. Og það held ég góð tilvitnun að geta sagt að aðalið sem þekkir okkur og hefur unnið með okkur, hann sé óhræddur við að fjárfesta áfram á Íslandi. Ef hann hins vegar rekkur frá vegna þess að þetta gengur ekki upp, þá það hins vegar held ég slæm skilaboð til annara sem ekki þekkja jafnvel til og þeir horfið þá á það að það sé ekki vita fjárfesta hér sinn á Íslandi. Það getur skaðað okkur enn fyrir ykkur? Ég held að það sé bara mjög slæmt út af við ef þeir sem eins og þeir gjörst þekkja gefast upp. Og við verðum að hafa það í huga líka að Ísland sem slíkt, bara það að vera Ísland í dag og íslenskt fyrirtæki, það lítur ekki nægilega vel út því miður í augum bankamanna. Erlendir fjárfestar hljóta að spyrja sig svona áleitnari spurninga núna heldur við höfum gert kannski fyrir ári. Og ég sá ekstra í einhverju blaði að við hefum verið, það að segja Ísland með áhættu samasta landið af einhverjum 15 sem var að vera að skoða. Kannski byggir ekki á einhverju rosalega mikilli þekking á Íslandi en það það sem að erlendir fjárfestar sem ekki þekkja til horfa á. Fjárfestarnir eru þó ekki að hrökklast frá. Sum fyrirtækin eru áhugasöm áfram, önnur vilja gjarnan bíða af sér þennan storm. Orkusala til stóriðju með tilheyrandi raski hefur verið afar umdeild meðal landsmanna og margir efast gagnsemi hennar fyrir þjóðarhag. Það verður tiltölulega lítið eftir
eftir af því sem við köllum þáttatekjur eftir orkustarfsemina. Þannig að það eru fyrst og fremst tekjur þessara starfsmanna sem að vinna í hinum orkufreka iðnaði sem að leggst til þáttatekna á Íslandi. Það hefur ekki heyrst neinar uppsagnir hjá orkufyrirtækjum eða stóriðju fyrirtækjum á þessum erfiðleika tímum og veit ekki til þess að standi til neitt slíkt. En það hefur heldur komið í ljós núna í þessum gjörningaveðri öllu að þetta ekki svona gamaldags og úreltir atvinnuvegur eins og menn hefðu nú gert hann orðið hérna á síðustu árum þegar hérna lætin voru sem mest. En þýðir kreppan minni andstöðu við stóriðjuframkvæmdir? Ég held að mótstaðan minki ekki neitt svona teljandi. En spurning hvort að hljómgrunnurinn fyrir þeim verður meiri eða jafn mikil. Ég svona reikna með því að þegar allavega hjá þessu sem að setja upp í atvinnuleysir að þeir hugsa sig frekar núna heldur þeir hefðu gert kannski áður og sjá fram á ótryggt atvinnuástand. Ekki það að ég haldi að eitt álver bjargi atvinnuástandi á Íslandi. Það þarf að vinna þessu markvisst en ég held að þetta væri mjög góð byrjun og svo þarf eins og menn hafa verið að tala að hlúa að alls konar sprotafyrirtækjum og efla þetta mjög breiðum grundvelli. Þetta bara einn þáttur og mjög góður þáttur að mínum mati en alls ekki alls patentlaust. Ég sannfærður það að í kreppu eins og núna á eftir að ganga yfir Ísland þá munum við þetta allir leita tækifærum allstaðar og ég lýsi því hér með yfir að ég styð eindregið þá nýsköpunar hugmyndir sem hafa komið fram og ber fulla og mikla virðingu fyrir því fólki sem núna að berjast fyrir slíkri nýsköpun hér á landi. Því að í kreppunemi þá verða kannski bestu hugmyndina til. En hvenær getur hjólinn farið að snúast að nýju? Ég vildi að ég geti svarað þér með einhverju vissu. En við erum að gera okkur vonir það að svona þegar að líður fram á næsta ár, kannski á miðju næsta ári, þá að minnstakosti hafi svona rykið sest til og menn geta skoðað skaðan sem hefur orðið hér á landi. Og ef að allir eru sammála það hver hann og hvernig við eigum að komast út úr þessu, að þá vænti ég þess að við getum fengið fjármuni til þess að reisa okkur úr öskustóni og þar mun orkuiðnaðurinn skipta gríðarlega miklu máli. Hér handan auglýsinga, íslenskur sjávarútvegur, sú gamla góða grein. Skífan kynnir Bubbi og Stórsveit Reykjavíkur. Glæsileg upptaka frá stórtónleikum Bubba og Stórsveitarinnar á geislaplötu og DFD-disk. Mörg af bestu lögum Bubba í sparifötunum. Skífan. Ódýri, tónlistar, DFD og myndbandamarkaðurinn í Perlunni nú í fullum gangi. Við fullyrðum að úrvalið hefur aldrei verið jafn glæsilegt og núna. Opið daglega frá klukkan 10 til 18. Einföld og ódýr. Góa og Fjarðarkaup kynna. Jólagestir Björgvins Halldórssonar laugardaginn 7. desember í Laugardalshöllinni. Aukatónleikar klukkan 16 vegna fjölda áskorana. Landslið söngvara ásamt strengjasveit, stórhljómsveit, karla og barnakórum. Miðasala hafin á miði.is. Bravo! Íslenskur sjávarútvegur aftur komin í tísku, en það þurfti heilt bankakerfi að hrynja til að svo yrði. Verkefnin framundan hjá íslenskum sjávarútvegsfyrirtækjum að halda áfram að sækja sjóinn og vinna aflann. En þau þurfa líka að greiða niður gífurlega háar skuldir sem hafa safnast upp á síðustu misserum. Spurningin geta þau það? Hve mörg þeirra verða gjaldþrota og verður kvótinn aukinn? Sjávarútvegur hefur frá aldaöðli verið helsta atvinnu- og útflutningsgrein Íslendinga. Árið 2006 var hlutur greinarinnar í útflutningsverðmætum 34% eða tæpir 125 milljarðar króna. Greinin hefur gengið í gegnum margar kreppur en alltaf náð að halda velli. Þeir sterkustu hafa lifað. Það eina sem að við
viljum reyna að gera er það að halda áfram að reka fyrirtæki eins og við höfum gert, skaffa þessu fólki vinnu eins og við höfum gert. Við höfum verið með mjög stabílt fólk og það eru mjög mikið af sama fólki sem við höfum unnið hjá okkur í áratugi. Segir Eiríkur Tómasson, forstjóri Þorbjarnar í Grindavík, sem er með 3 frystitogara og 4 báta á veiðum. Sjávarútvegur náttúrulega eins og flestar allar atvinnugreinar sem í landinu eru, það er mjög illa settir fjárhagslega. Að vísu erum við að fá gott verð fyrir gjaldeyririnn okkar, en skuldirnar eru komnar fram úr öllu hófi og það er engin bót fyrir sjávarútvegurinn, allt sé að hrynja í kringum hann. Formaður Landssambands smábátasjómanna segir stöðuna slæma. Í heildina séð þá er staðan mjög erfið. Þar kemur fyrst og fremst til að menn eru með mikið af lánum í erlendum gjaldmiðlum og þegar að krónan er með þessum ólíkindum þá náttúrulega segir sjálft að þetta svokallaða rekstrarumhverfi er bara svona orðin einhver útópía. Til þetta guðslukku eiga náttúrulega einhverjir þeirra þetta skuldlítið og jafnvel skuldlaust, en það er stór hluti þeirra sem eru í miklu vandræðum og þessi vandræði vaksa bara dag frá degi. Að stærstum hluta eru skuldina tilkomnar vegna þess að greinin hefur verið byggð upp þannig að við höfum keypt út þá sem hafa farið og hagræðingin hefur verið fólgin í því að greinin greiði sjálf fyrir hagræðinguna. Auðvitað það sem til dæmis gerist í Evrópusambandinu, það sem að ríki borga fyrir það. Við það hafa skuldir aukist á fyrirtækjunum. Við höfum gert þetta þrátt fyrir að liggja undir stöðugum hótunum það sem við kaupum sé tekið á okkur. En auðvitað höfum við líka verið að byggja upp og hagræða alveg verulega mikið í skipunum og vinnslunum. Það er bara ekki hægt að líka því saman hvernig það er í dag með það fyrir 10 árum. Það er alveg klárt mál að sjávarútvegurinn fer í Öldudali með þjóðinni og öllum og við verðum klárir í að taka á í þessu. Við þurfum auðvitað að glíma við þó nokkuð skuldum og það er nú alltaf verið í staðan í sjávarútvegi, við erum nokkuð skulduðir. En við eigum atvinnugrein sem er búin að hagræða mikið í og hún á mikla möguleika í að taka þátt í þessari uppbyggingu sem að framundan er. En er þetta að segja að fyrirtæki sé vel rekið ef að skulda svona mikið? Já, vegna þess að við höfum náttúrulega tekið þeirri áskorun að hagræða í þessu upp á það að hafa hagað í einhvern tímann í framtíðinni. Þeir sem stóðu veikt fyrir þegar þetta kemur, þeir munu þurfa fyrirgreiðslu í bönkunum og maður hefur svolítið áhyggjur af því að bankarnir séu kannski ekki nógu öflugir til að veita öllum þeim sem þurfa. Því að það er svo sannarlega margir sem þurfa stuðning núna. Landssamband smábátasjómanna hefur lengi haldið því fram að fyrir hvert smábátað veiðum skapist 3 störf. Smábátaútgerðin hún er miklu stærri í þjóðarkökunni heldur en margur gerir sig grein fyrir. Útflutningsverðmæti afurða af smábátaflotanum síðasta ári fiskveiði ári voru í kringum 26–7 milljarðar. Á sama tíma og áliðnaðurinn skilaði við minni 2006 80 milljörðum. Svo er tiltölu auðvelt að reikna hvað verður eftir í landinu með þessar 2 atvinnugreinar. Þannig að mikilvægi smábátaútgerðar er alveg ótrúlega mikið og plús það að atvinnusköpun í kringum smábáta er margfalt meiri heldur en í kringum til dæmis stórskipaflotan. Af 715 félögum í Landssambandi smábátaeigenda segir formaðurinn marga vera tæknilega gjaldþrota. Já, ég hef þetta áhyggjur á þessari stöðu, en ég undirstrika það að við eigum ekki að horfa á þetta út frá þessum eina punkti núna vegna þess að þetta er afbrigðilegt ástand. En ef ástandi lagast ekki fljótlega, hvað sérðu þá í stöðunni fyrir smábátasjómenn? Við sjáum það auðvitað í hendu okkar að hvorki sjávarútvegurinn né annað atvinnulíf getur búið við þetta ástand til langframa. Ég ætla ekki að segja nákvæmlega hvenær menn þurfa að sjá styrkingu krónunar en við höfum örugglega ekki mjög marga mánuði í þeim efnum. Sjómenn og útgerðarmenn kalla eftir auknum fiskveiðiheimildum en sjávarútvegsráðherra ákvað að leyfa veiðar á 130.000 tonnum af þorski á fiskveiðiárinu sem hófst 1. september. Samkvæmt orðum sjávarútvegsráðherra geta smábátasjómenn verið bjartsýnir.
Ég held að ef við færum út í kvótaaukningu á einhverjum sviðum og þegar auðvitað það gerist auðvitað vegna þess að við erum að byggja upp fiskistofna eins og þorskinn, þá held ég að sé mjög mikilvægt að bæði smábátaeigendur og eigendur annarra báta hafi einhverja fullvissu fyrir því að þessi aukning komi til þeirra. Þeir hafa verið að taka á sig skerðingarnar og hluti af vandanum sem við erum að glíma auðvitað það að þessar tekjur hafa minnkað vegna minnkandi aflaheimilda. Það alveg bjargföst trú okkar sem erum í þessu að það var farið langt niður með þorskkvóta. Það á að bæta við hann 20-30.000 tonnum og jafnvel meira. Skiptu gríðarlegu máli, þó það væri ekki annað en bara móralsku máli. Því að þessi niðurskurður sem að Hafrannsóknastofnun stendur fyrir, því það fyrst og fremst hún sem gerir það, hún algjörlega niðurdrepandi fyrir allan móral því að fiskimenn almennt hringinn í kringum landið, þeir trúa því ekki af eigin reynslu, það ekki eins og þeir sitji heim í stofu og sé að skoða fjölskyldumyndir, þeir eru á miðunum. Þeir eru með stanslösa reynslu af því hvernig ástandið á miðunum og þeir segja einfallega að það miklu betra ástand á þorskstofninum heldur en Hafró að segja. Nú kalla stóru útgerðirnar og smábátasjómenn á 30.000 tonna kvótaaukningu. Verður hún á næstu vikum? Ég ekki búinn að taka ákvörðun það. Ég hef hins vegar sagt að þegar að það koma fram svona ábendingar frá hagsmunasamtökum þá beri mér að fara yfir þau mál. Það engin vafi á því að við getum haft svigrúm til þess að auka kvótann í þorskinum án þess að ganga á veiðistofninn. Hvenær niðurstaða vænta? Það verður bara mjög fljótlega. Á næstu bara dögum? Það auðvitað mjög margt sem hefur verið að tefja fyrir manni til þess að koma í veg fyrir það að maður geti beint allir í athygli að þessu máli og en vonandi gefst manni tóm til þess að fara betur yfir þessa hluti. En þetta hlýtur að vera einn mikilvægast tíminn bara á lýðveldistímanum að auka kvóta meðan ástandið svona samt. Já, það er rétt. Við erum í mjög sérstakri stöðu. Við erum núna í sérstakri dífu. Okkar þjóðfélagi í mjög miklum vanda og þess vegna eru rök að margra mati fyrir því að við förum hægar í sakirnar í uppbyggingu en enginn sem vill láta taka sig alveglega í sjávarútvegi lætur sér dett í hug að það verið tekin ákvörðun sem felur það í sér að hægt sé að segja með rökum að við séum að ganga á fiskistofnunum. Það finnst mér að vera heilmikið afrek að umræðan sé svo hófstillt og málefnaleg í sjávarútveginum að menn tali á þessum nótum. Kompás hefur rætt við fjölda sjómanna og útgerðarmanna og niðurstaða þeirra skýr. Þeir segja að næstu 2 ár verði mjög erfið en þeir ætlið að fiska og búast við meiri kvóta. Þeir hafi margoft áður komist yfir kreppur og áföll. Það ekki fiskileysi núna, það gengur vel að fiska. Það hefur gengið vel að selja. Ef við höldum því að gangi vel að fiska, þá gangi vel að selja og ef okkur tekst að semja okkur ágætlega sæmilega frá þessari miklu hremmingum sem hafa orðið varðandi skuldir og annað því líkt í sjávarútveginum, þá bara komast út úr þessu og um leið kemst þjóðin út úr þessu. Það bara alltaf verið þannig. Ferðaþjónusta, íslenskur iðnaður og hugvit eru atvinnugreina framtíðarinnar að mati margra. Erfiðleikarnir eru þó síst minni hjá þessum greinum en öðrum í landinu. Það eru miklar skuldir og trú erlendra fjárfesta á íslenskum iðnaði hefur stór skaðast. Þrátt fyrir þetta ríkir bjartsýni og í þessum greinum eru gífurlegi möguleikar sem þarf að virkja og hlúa að. Síðustu ár hefur ferðamönnum á Íslandi fjölgað mikið á hverju ári og árið 2006 var hlutur ferðaþjónustunnar 13% af útflutningsverðmætum. Þá komu 485.000 ferðamenn til landsins og eyddu 70 milljörðum króna. Við lítum svo á að það sé gríðarlega mikil sóknarfæri í ferðaþjónustunni. Veikt gengi krónunar gerir það auðvitað verkum að við erum samkeppnishæfari sem stendur. Við erum með mjög góða innviði. Við erum með mikið af góðum hótelum, veitingahúsum, afþreyingu. En eins og í öðrum atvinnugreinum eru skuldirnar miklar hjá fyrirtækjum í ferðaþjónustu. Auðvitað eru margir búnir að fjárfesta og skulda í erlendum lánum og það eru auðvitað miklir erfiðleikar samfara því. Íslenskur iðnaður hefur síðustu ár verið að sækja sér veðrið þegar kemur að útflutningi. Formaður samtaka atvinnulífsins hefur áhyggjur af stöðunni. Það eru gífurlega mörg fyrirtæki sem eiga í erfiðleikum og jafnvel stöndu fyrirtæki eiga í erfiðleikum vegna þess að fyrirtæki í viðskiptum við þau eru í vandræðum og þau eiga í vandræðum ennþá með gjaldeyrismálin. Þannig að
Þetta hefur allt verið að högta, Íslandsvélin hefur bara verið að högta og það hefur komið niður á þessum stóðgreinum okkar. Það sem við þurfum að gera eru þetta bara að bretta upp ermar og setja ríflega peninga í markasetningu til þess að efla ferðaþjónustuna sem eina af grunnstoðum atvinnulífsins hérna. Heldur það fáist opinber stuðningur í það? Það er alltaf opinber því á hverju ári til markasóknar og það hefur gjarnan verið eins og eftir hryðjuverkin í Bandaríkjunum þá setti ríkisstjórnin mjög háa upphæð á þeim tíma, hæst 300 milljónir. Greinin kom með það sama á móti og við vorum eiginlega eina þjóðin sem að fórum strax í sókn og það var nánast engin niðursveifla að ráði hér á Íslandi öfugt á við önnur lönd. Þetta er það sem við höfum að gera. Ég held nú reyndar að það verði nú stór partur af vinnunni framundan að reyna að fá erlenda aðila til að horfa hingað með svona jákvæðu hugafari. Það er kannski stærsta verkefni okkar. Við eigum þá að hættu þetta orðspor okkar sé komið langt niður og hættan er svo að það kom ekki fjármagn til landsins og þar með eigi iðnaðurinn í erfiðleikum eins og aðra greinar. Ferðaþjónustan er auðvitað eina grunnstoðum atvinnulífsins. Hún er með miklu hlutdeild í gjaldeyristekjum þjóðarinnar og er mjög vinnuaflsfrek og okkur veitir ekki að því í dag. Ég held í raun að það góða við okkur Íslendingar sé það að þrátt fyrir áhyggjurnar og þrátt fyrir streituna og óttan við að þurfa að segja fólki þá er líka í þessari kreppu hún er móðir tækifærana og það finn ég hjá mjög mörgum fyrirtækjum. Við eigum mjög mikil tækifæri núna þegar að gengi krónunnar er veikara heldur en það hefur verið að fá hingað meira af til dæmis fundum og ráðstefnum og ég ætla að vona að menn geti klárað tónlistar- og ráðstefnuhúsið. Það eru gríðarlega mikil tækifæri til framtíðar. Það var ekki athygli mína síðustu vikur hversu gríðarlegur áhugi hefur verið fyrir nýsköpun hvers konar og hluta til er vegna þess að við erum með geysilega öfluga skóla, miklu fleiri skóla núna sem eru beinlínis búin að þjálfa fólk í nýsköpun og frumkvæði. Ég held að sé kjöri núna fyrir okkur að hvetja til þess að ríkisstjórnin tilengi árið 2009 nýsköpun og kannski ölliti víðari skilningi heldur við þetta, ekki bara sprotafyrirtæki, heldur nýsköpun í fyrirtækjum almennt. Hvaða tíma gæti uppbygging efnahagslífsins tekið? Formaður Samtaka atvinnulífsins er bjartsýnn. Ég sé fyrir mér að við séum komin vel á skrið í lok næsta árs. Við séum að komast aftur á reit sem að gefa okkur tækifæri til að spyrna duglega við og fara að horfa fram á við að verulegum krafti. Það skýrist fyrst og næst að því að ég trúi því að við náum að klára gengismálin, koma stöðuleika í gengi, koma stöðuleika í verðlag og þurfum strax að fara að vinna í því að skapa traust og trúverðuleika okkar erlendis. Það þurfum við að byrja á í dag. Við minnum að lokum á vefsíðu Kompás, visir.is/kompás. Þar er hægt að horfa á alla Kompás-þættina frá upphafi á VF-TV, hala þeim niður sem podcasti og kynna sér annað ítarefni sem tengist umfjöllunarefni þáttarins. Netfangið er Kompás hjá stöð2.is. Þættinum er lokið. Góðar stundir.